Otaka ufuka, wafuka, umzimba womoya, ushwayela, umzimba oswela amandla. Otaka ufuka, ufuke, umzimba onamandla. Abona bakaThixo, ushwayelwa, umzimba kaThabo, uqala, owethe. Kodwa xa evuka egqabeni kaJosefu, kwavuka umzimba omtsha, kwavuka umzimba abona bakaThixo okwazi ukuqhophoza iinyango zivaliwe. Abona bakaThixo umzimba obungcwatshiwe, umzimba obulimited uhlele egalile. Abona bakaThixo ujikeleza phaa ngenyawo, umzimba obungcwatshiwe, umzimba obungcwatshiwe, engumzimba okumkani wamaJuda. Kodwa xa evuka mve kwigumbi eliphezulu kuchapter 20 ngala mhla asowulanda uThomas kuthi nango nefestile zasivaliwe, wangena kuvaliwe umzimba onobungcolisa. Is a transformed body othi kuvaliwe ekuvaleni uSathana angene. Bekungcwatshe umzimba olimited, one-boundary. Kodwa ngoku kuvuka umzimba okhoyo ezindaweni zonke, okhoyo ngamaxesha onke. Unenkonzo ukhona nomzimba. Abona bakaThixo, resurrection is about transformation. Abona bakaThixo, uvuko aleneli kukushintshwa, uvuko aleneli kukushiya izithandelo, kodwa uvuko luyatransform. Basambini sibheke sikaThixo, asiphothuke sibuyele emakhaya, ngoba ndifuna ukuthi kuni noba ungayazi loo nto kulo nyaka. Just understand, Easter is about transformation. Abona bakaThixo rhamenjako kwethu ethandazayo basambini ke kodwa ke rhamente zonke izinto umoya afuna ukuzityhila. Abona bakaThixo anityhileyo. Uvuko is about transformation. Rhamenjako kwethu ngamanye amazwi uJohane uthi uYesu xa efika, abona bakaThixo xa evuka, he emerged, abona bakaThixo ephuma kubomi obudala esiya kubomi obutsha. Xa esiya kubomi obutsha, abona bakaThixo akazange azichukumise izithandelo. Okwesibini, he was transformed. Abona bakaThixo ndicinga uPawulos uthetha loo nto xa esithi rhamenjako kwethu ukubona vusu. Abona bakaThixo ngoba uPawulos into ayithethayo uthi let us be transformed. Rhamenjako kwethu kuthanda kwayo. Yabona ke inkathazo yecawa, abantu abaninzi bayaphuma engcwabeni. Abona bakaThixo bayashiya amangcwaba, bayasishiya izithandelo. Kodwa uPawulo there is no transformation. Abona bakaThixo rhamenjako kwethu unelishwa umntu oseyilandelwa yiyo umhla wangena ecaweni. Abona bakaThixo rhamenjako kwethu uyatransforma amona etransformela mikhaya. Yawazi amandla akhe amona etransformela mikhaya. Ngoba uvuko uyatransforma. Abona bakaThixo izihlobo zam ezikule ndawo yambona etransforma imitshato yabantu endibaziyo sebephosa itawuni. Wathi la ufika uvuko wayitransforma wafumana enye chance. Abona bakaThixo rhamenjako kwethu ethandisayo yambona etransforma abantu ababenyanyiwe kuthwele
ngesabetho kodwa ngambona uvuko la ufika wasaliseka amazwi kaPawulosi athi ukuthi masi yena kwanamandla okuvuka kwakhe abantu abaninzi amazwi Yesu kodwa amandla okuvuka kwakhe ayathandabuza kodwa ngovuko unakho ukutransforma eyakho imeko uMaria wayengcwabeni elilwa ethwele inhlungu kodwa uYesu athi ngabone wamtransforma ambona unyana kaThixo damfesithi ibonile inkosi banana bakaThixo ethibene amandlovuko khameta ngokwethu ethandasayo amandlovuko ayatransforma ihlobo sami esikule ndawo uJohane wayengakholwa okuvukile wayecinga ngoba imbuthane le ethethwa uMaria ethubona inkosi kodwa uthi kule ncwadi wabona wakholwa babona bakaThixo ngoba phakuye wathanjonga waqonda into yokokuba there is no other explanation xa kunjeka lindaba akekho apha uvukile babona bakaThixo khamenta kwakwethu yathandasayo uPetrose walibona into abalivulekile kodwa kakholwa ilonto kodwa imvongomso esithi kwabanye abathisiphile ndiyahamba mna ndibheke ezinhlanzini babona bakaThixo khamenta kwakwethu wathaba uYesu ulande futhi emkhondweni wethu khamenta kwakwethu wamlandela uThixo ongancamiyo uThixo ongenakulahlela izandla uyakulandela kodwa uPetrose akumona ngalentsasa athe kuye ukwasela umnatha wicala lasekunene babona bakaThixo damfesithi inkosi wasemphatha ingubo babona bakaThixo waqupha emanzini esiya kuYesu ingathi wayavuma embongane cawa ethi ntarhu nkosi likomile bendithela izwi lakho umphefumlo wamuwile ntarhu ngobubele bakho babona bakaThixo uPawulosi wawahlakasela amabandla engekadiboni noluvuko kodwa ndimvesithi emva kwaseDamasko ekugqibeleni kulo bonke uthe wabonana ndim babona bakaThixo wathanda uyiva i-transformation yovuko yamphesithi ndilentwe ndiyo enofifi lukaThixo babona bakaThixo amandlovuko esekusesatshe mandiyeke ndicela ukuthi kuwe inoba kukusilika-hika ekudala sithandazele awuthi ubone noba isitambulelo sisusiwe kunoba kukho into ekudala ivala indlela ndicela ukuthi uThixo ungenelele ngale milo namhlanje phuma kwelo ndwaba phuma kwelo ndwaba amandla entaba afikisiwe phuma kwelo ndwaba babona bakaThixo inoba ngokwesithandelo ukuyibonelele uthi ucinga usikhululelwe lento kanene amagqobhokazi behleli uzikhulule ngoba yabona ndiphumile kule nto andilubona khamenta kokwethu
ndiyiphokaza unana bakathixo kanti ayisenguwe obukhontrola le nto seyikhontrola wena onana bakathixo kanti ntako kwethu ubusathana xa uphumuka akakukhulula indlelula uyakuleqa into abangento amasirayeli awalilekade eqoleni yokufa phezu kolwandle olubomvu is because yayilikhoboka lakhe onana bakathixo bathi abantu abangamakhoboka abanye abangamakhoboka ezinto abangamakhoboka obomi kodwa lo makhamandela uyawakhulula uyesu eluvukweni lithuba uthi umvomi lisithi ndizoke ndizive nomsiva uba nditheni ndizibone ndiva ndiba kuthiwa ndithukile abantwana bakathixo kanti le nto seyilapha ithuba laloba umengcwabeni uyesu uvukile abantwana bakathixo kwaso forces esicinezela ikhaya lakho esicinezela abantwana bakho esicinezela umzi wakho esicinezela inkonzo kathixo ithi imessage kayesu bumengcwabeni ngoba uvukile egameni loyise elonyana elomoya oyingcwele kristu umkhululi wethu wena ulithemba lethu ulithemba labo bonke abasemhlabeni bonke uyabona ke asizawuthandaza uyabona asizawuthandaza into endiyicelayo yinto kokuba into mawuyenze kusasa nje abantwana bakathixo ingcwaba livuliwe akufuneki mandla akho isongelo zishiyiwe akufuneki mandla akho uvuko luyatransforma